GB, programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po garara sa kabos ng mga parantabay. Minapa sa ino na naman tabi ang programang 2D sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Ang programang ini ito sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Kami po gabos papaabot sendo nin pataratara asin invitasyon na sabayan kami digdi sa programang ini. Sagpud kita alas 5 nin hapon. Maray na hapon na Capital District of Albay. Legazpi, Daraga, Kamaligma, nito and Rapo-Rapo. Sa 1st District, Santo Domingo, Bagakay, Malilipo, Tabaco City, Malinaw, and Tiwi. Sa 3rd District, Cobillar, Pinodoran, Libon, Polangi, Owas, Ligao City, and Ginobatan. Sa mga nakatutok sa traditional radio, sa YouTube, Instagram, DCGB News Online, DCGB App, asin iba pang application, ang samuya pong pataratara, siyempre pangungumusta ngunya na weekend. Stay hydrated. Sa lado technical, si Nems Flora. Sa IT, si Jerome Martinez. Sa production department, SML, Shara May Leron. Telegenic pala nga si Shara, ano? Pero mas magayon pag natural. Dapat ka ni magpa-snack naman. Palista mo naman. Nakulpat kayo nag-aapot na hindi siya ngayon na Shara May Leron.
Niya ako, kamo na siya na magduman sa istasyon. Ngayon ako mataram ko na tabaka makataram ako kay iba. Bata na ailing ko na ini duman sa may puro. Duman sa mga tukaw-tukaw ang baga. Nagpalipot-lipot, paparos-paros. Ay ko, SMLU na ito. Arin. Ako na naman nga natitripan mo. Pinaistaktakan ng kay Biswit. Anyway, so diretso po kita sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB. Albay ahead. Marinapon palantabi sa imo amigong King. Diyan sa Purok Uno ba yan dyan sa lugar mo? Kasubago, nagpabunyag si King kan apo niya. Imbitado kita. No di kita nakapasyar duman ta. Very busy. Sabi amigong King. Ano? Ayan. Bada susaro katawo na pigsabi mo, busy man. Ayan. Besa na. Anyway, welcome to the Christian world duman sa makuapo mo. Sometime o someday, mag-iilingan pa man kita. Magkapi-kapi lamang. Pag yaong karigi sa baba, ayan. Di, mabawi na siya na kita. Ano? Okay. Marinapon kay Dasico family. Nakaantabay dyan sa barangay San Francisco, Legazpi City. Kay Randolph Dasico and family. Maray na hapon tabi sa Indo dyan. And fight siya na. Sabi nga ni kayo na no. Ayan. Okay, salamat tabi Randolph and sa imong pamilya. Pamilya Dasico dyan sa San Francisco. Besa na tamang ano sa napunta ka dyan. Napunta ka dyan sa San Francisco. Ayan. Pag nakapasiring kita dyan. Yeah? Okay? Sige. Bueno. Ayan. Welcome katabi. Sabi ni ano yan? Ni Randolph. Ayan. Okay. Mga tugang, kasubago, iling man ako kidiit na oras kan so mayon 360 ini baga daralaganan palibot sa bukid from Peñaranda Park going to Daraga, Kamalig, Ginobatan, Ligao, Tabaco, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo, and Legazpi. Ayan. 140 so nagpartisipar na mga ultra-marathoners. Abaan ang init mananggad, ano? Nagturutambay ako dyan sa may Apsemo. Kaya ako, sa mga marinapong palantabi, sa mga AMS kan Apsemo, kayo naka-duty dyan. Kaya ako, kumusta? May 37 na. Dahil pa ngayon. Ano ang pahit? Sabi ka itong amigo ta. Ayan. Inda ko kung pirang oras, tinapos so 80 kilometers. Susaro duman, pang pitugad ito, inapod me, taga sa ka boss, taga Lipa, Batangas. Ang t-shirt niya, Calabarzon.
Kumusta sa dalagan? Grabe ngayang init. Pag top 10 pala, may cash prize. Gura naman niya ako sa registration, 4,000 ngaya. Makareceive man siya kipira, 1,000 or whatever. It doesn't matter, sabi niya. Bako man niya kami sa premyo, sa sandig. No di nga so experience running around Mayon volcano under the heat of the sun. Uyog-uyog mo yan. So experience na dae matutumbasan. Binayaan ko 10 pa sana so nakatapos. And iguana ki solo first female runner na nakatapos kasi bago. 80. May nitunon pati. Ayan. I want to see Mayon volcano ngaya. Sa paaginin pagdalagan. Alas 4 ng aga nagpoon so daralagan. Inabot ko duman mga 9 hours na ang nakaagi. May mga manaro-saro na nagtatapos. Ay, ngunyan ngayon, awarding ceremony na. Pero hindi ako lang kung itong 140 entero makatapos. Bagay ba ko naman may initunon, so iba dyan, makatapos man girare nga. Alangan man na yaong ka na sa kabangaan or 3/4 na kan rota na dalagan mo, maabo ka. Unless otherwise, igwa ka kay mga sinapar na heat cramps or na-dehydrate ka or kung ano pa man na di na kayang idalagan, DNF ka na. Anong DNF? Did not finish. Ayan. Bako. So, congratulations sa mga organizers tabi. Kaining event na ni. This is an annual event. Ayan. Annual event ini. Pag-araw kaining sitwasyon. Ayan. I suppose na igwa pa kay mga nagdadaralagan sagod sa mga oras na ini na makatapos lamang kan rota regardless kung may premyo pa o dai. At least once in their lifetime nakatapos nga akong 80 kilometros. Running around Mayon volcano. Experience siya magkatabi yan. Takong gagayo doon, 4,000 so registration fee mo, nakaresibig kang premium 1,000, di baldi ka baga. Sa pamasahe mo, gabos. But, bako yan ang punto dyan. No di so experience siya. Experience siya na dai matitimbang, dai mababakal ki kantidad. Pag nakatapos ka sa top 10, igwa ka ki tropeyo, may medalya ka. May premyo ka pa taon-taon. O ngunyan ngayon, ongoing na ang awarding. So top runner, 20,000 pesos. Inda sa nakonsisay so nag-top. Baka lingaw ko sa lagaro inda kung nalingawan ko so apelyido. So anyway, part iyan kan mga taunan na iyan ang event kan JCI
Legazpi. Igwa pa nga ni, masunod gayod, 360 man pero mountain bike. Hindi sana kung narin mo ito. Parti pa inikan pigapuntang sports tourism. Parti inikan sports tourism. Yan. So, we are inviting tourists to come in through sports. Tadakulon. May nailing ako sa mga motorcycle enthusiast, naglibot man, nag-arabot man digdi sa to. And they will explore the beauty of Albay and the Bicol through motorcycle. Marilibot-libot sinda. So that is part of sports tourism. So, nagralayog na mga paramotor or paraglide dyan sa may airport, that is also part of sports tourism. Na mainganyar ta na magdirigdi to see for themselves the beauty of Mayon and of course Albay. Ayan. O yan ang mga nag-air-taving yan. So, all-terrain vehicle, pasiririn mo dyan sa green lava or black lava. Party pa yan. At ayun ang unyan ang sistema na makaingganyar kita nin dakol na mga turista through sports. Yan. True, saro siya na yan sa mga faktor. Nagkaigwa kita kan faith tourism activity. Itong fluvial o maritime procession ali sa uruan pasiri sa sawangan. Next week may maabot na cruise ship digdi sa may sawangan. Ngo bagay diyan kita ke cruise ship terminal, may maabot yan next week. How many hundreds of tourists ang pigdalauman na magdirigdi? Dakol iyan. Tan cruise ship, mga ipagngod, ababa na kin ang apat na eskalon. May mga kabina yan, kanya-kanyang kabina. Mag-stay ang digdi ki perang oras, dakulaaw na bagay na. Kung magbaraba sinda, ayan, ralakaw-lakaw dyan sa boulevard or kung saan man digdi dakulang bagay. Because magastos iyan. Makarakan iyan, mabakal ki souvenir items, etc. etc. So, ang gobyerno mga tugang is focusing on tourism dalanta saro ini sa mga bagay na nakakaingganyar na magbisita sa sarong lugar. And like manner, maski sa ibang lugar, pigpapakusog maninda ang turismo. Pigpapakusog maninda ang turismo. Dakulunong ki mga lugar sa ibang probinsya na pigde-develop because aram ninda na naiingganyar ang mga tao na magbisita. Natapaguna nindo, Boracay sanaan may white sand. Digi sa Bicol, Iguaman. O yan, Karamuan. O digdi sa Bakakay. O yan sa Matnog, Sorsogon. Sa Katanduan ay si Guaman. Kay po sa nang i-develop kimaray and tawan ki magkakanig ng promotion. Who knows? Pa nagka-develop iyan, mainggan naman iyan, digdi sa tuya baga. Mas anong klaseng mode of transportation we have? Air, land, sea, igwa kita.
Ano? Kaya madali na abuton. Madali abuton ta mas anong paagi pwede sa aeroplano, may mga airport ka na digdi. Sa bus, igwa kita ki mga bus ali sa Metro Manila, pasiring digdi. Sa tubig, may mga barko kita dyan na pwedeng magamit pasiring mga inter-island vessel baga. Subako difficile. Kaya, ang problema sana is we have to invite investors na magpundar kinegosyo digdi sa tuya. Yo? No di taman pakagulpihon kibuwis. Kung pwede, tawan taman nga pigapod na tax holiday. Di pa nga nagkakapoon, mabakal pa sa nakan na property ngaya, gigulpi na sa presyo. Sisa makan mamoya. Agad pa siya naki-building permit. Palabaw na ang singil. Kung ano-ano. Kaya siya iba, nadidisganar. Abi man nga sa araw kaning lugar. Palabaw ngayaan mga pigsisiringil. Dakulo pati nga kinag-aaragad. Paano makabawi tulos? Baka? Ay, na sistema. Anyway, 34 minutos po makalampas alas 4 nin hapon. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso lang. J-E-S-A-P, yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Bueno, mga tugang sa kaduang gabtangkan sa tuyang mga story digdi sa 2D sa GB. I'll buy ahead. Step you take, I'll be watching. Maray na hapon palantabi sa mga barangay na ka-entra digdi sa edible landscaping. Every word you say, Ayan. every game Magayon bagaan na resulta di. that you stay. So mga, lalo na sa mga SK na iyoan nasa likod kay ni. Di nagpapakaukod magtarnom sa mga bakanting lote. Ang produce sa endaman sana. Nakakaukod pa sa mga aki magtanom.
Boro barantay kan natin na may na pagtalubo, pag nagboro nga sa indaman, pag may sobra di ipabakal, kabaklanan di damoton. Yan, pait-pait pagkatabi ano nga kayo ni ining edible landscaping. May mga grado nga ni ngaya for the week o ni ngaya so mga LGU kaya rin tra season 5 na go din magayon ang epekto kaya nita. Sabi nga ni kayan, we have to produce more because we have more mouths to feed. Ayan. Sige, dakol kan ngimot. Kulangan ilalaog sa ngimot. So, we have to double time produce more. Tanganing dakol ng ngimot ang mapakaon. Dakol mas na nakita kay mga bakanting lote baga dyan, mga idle lands na pigapod, ano? So, we have to utilize that. Iyo man ang programa kan gobyerno ngunyan is food production. To achieve food sufficiency. Pagkain sa hapag kainan or sa mesa. Yun yan, an kay puwanta. Ano? Takon, dakol an sa tuyang pagkakan. We need not import products from other countries. Nangyayari ini because kulang ang supply tadigdi. Kaya, ang gobyerno ma-import. Although, alam na kung we keep on importing our needs, our goods. Tanata, antong pats. Pirmi nang yaon dyan. Pirmi nang igwa, ang kada sako, gura ano na sanayan. How many metric tons sa tuyang pigi-import? Nakulunong bagay, nakulawang bagang bagay. Nata, bako siya nabagas, ang pigi-import Iba pang mga klase ng pagkakan or produkto, mga ingredients, arali sa ibang lugar. Sabi ko nga, anong klase ini yung lada na ini? Mga malungsi baga pa ko na green na maray. Ali nga yan sa ibang nasyon. Awiyo. Iba pang mga produkto. Sharing ka yan, nagpapara-import kita because alam na nga ni. Alam na nga ni. Okay. Sabi digdi, the Department of Interior and Local Government, DILG, Albay Provincial Office, and the Youth Organization Registration Form endorses the participation of the Sangguniang Kabataan of the Province of Albay in the Edible Landscaping sa Albay Project Season 5. Oni na. Sabi po digdi, ali po ini sa National Youth Commission. Sabi digdi, for those interested sanggunian kabataan of the province of Albay, subject, edible landscaping sa Albay Project Season 5. Ayan. Sabi po digi sa surat, in response to the National Youth Commission Advisory, Inclusion of Agriculture in Local Development Plan and Implementation of the PYDP 2023 to 2028, the Albay Young Farmers Organization has
ano ni? Initiated the implementation of the edible landscaping project since 2022. Now on its 5th season, the project aims to enhance food security, empowerment of the youth through valuable training in organic farming and sustainable agriculture, environmental sustainability through the project focus on organic farming and community building and social cohesion to make a positive impact on the youth, agriculture, and overall community development. Interested sangguniang kabataan in the province of Albay may contact the project proponent at email address albayyoungfarmersprogram@gmail.com or mobile number 0963-917-100-26256. Yan. Pirmado po ini ni Ronald Cardema, ang Chief Executive Officer. O ni pa, ay pariyo ini. Ali ini po, ali man ini sa DILG, Provincial Office. In view of the above and considering that the project supports the DILG initiated halina't magtanim ng frutas at gulay o hapag sa barangay project started 2023. The DILG Provincial Office appreciates, supports the project, thus endorses the same to the barangay. All punong barangays and members of Sangguniang Barangay are directed support and provide the necessary assistance, resources, and logistics to SK officials and the youth in stabilizing and maintaining their vegetable gardens. Moreover, non-participating barangays as of the moment are hereby enjoined to actively take part in the edible landscaping sa Albay project. Pirmado Ray Caceres, Provincial Director. Magayon po ini. Pig-endorse na tabi ini kan DILG Buda National Youth Commission. There's nothing wrong digdi tabi. Kaya dakul na akong nailing ng mga barangay na nagsusuporta digdi sa programang ini. Because para masanatabi ini sa to, para masanatabi ini sa mga barangay, kamo masanatabi ang makikinabang kay ini. Magtanong, para kay puwan siya na i-prepare, so daga. Anong nga i-prepare? Awanan, gudakon, So mga pananom, may itatao. Yaw ng Department of Agriculture na handang magtao nin mga similya. Kamunan matanom. Ang kay po na sa natabi is dit negos-igos. Bako siya na pagtanom. Pagkatanom bayaan, dapat pagtiga reparohon. Reparohon tabi. Reparohon nindo. See to it na talagang nagtutubo. Nagtutubo ang tinanom nindo. Ayo? Sagkod na nagbubunga na yan. Kung ano man iyan na tinanom nindo. String beans, pechay, okra, or whatever, mga vegetables. Mga gugulayon. Ngaya suwa, kunigwa, etc.
magayunon baga tabi. Nga sa garden no pagkaaga lakaw-lakawan mo yung garden, maili mo mabungahon. Ang problema ngayon mainiton. Paano ngayon pagbaribi? Yan. Dakul mamagakit pwede makuanan mga water source. Although pambihira mag-uran digdi sa tuya, mariripanganan sa tuya minsan nagtataga-uran in some other parts sa Central Luzon or Northern Luzon, dahil na nag-uuran. Talagang grabe ang dry spell. Iyan, kay puan nindo iyan na asikasuhon. Kapag abot ka ng oras, pag maray ang produkto, sendo man siya natabi iyan. Dahil ka na mabakal, kigulayon sa saudan. You have your own produce. Ang didisponere mo na sana is bagas. Pwede ka man baga. So kabaklanan kan mga gulayon, pabakal mo man ng 4 kilo, iyon ibakal mo kibagas. Bako, di ka na madipisilan. Kaya igos-igos. DILG na kaniya nagtaram, boda yan ang National Youth Commission. So, we are encouraging SK to participate in this kind of activity. Susug po ini sa programa kan gobyerno na makigwa kita nin food sufficiency. Kung sumubra man iyan dyan, it is up to you. Kung ipabakal nindo yan sa kataraning, at least iguana ka mo anong ngaran kayan? Puhunan kung may dilinsya na tabi ka mo. Bako? Ayos baga? Ayan. So, kamo natabian mag-support digdi sa mga araw kaning programa. Iyo? Ayan. Okay. Nabako kita so ngaya magparasarig na sana sa gobyerno. Ngaya sutupad. Iyan, natupad na yan. Ano masana yan? Kumbaga, ayuda sa naman iyan. Siya ba dahil na nagtararabaho, tamay ayuda man sana ngaya. So, purpose pa ngaya. Ay, bako, magtrabaho manggalayon ka mo. Buda, o yan nga, mga tinanom na yan, magtanom-tanom. Ayos baga, sa induma sa natabi yan. Iya po. Okay? Sige, 10 minutes po bago padagos o magtapos ang satuyang programa. So, diretso pagkatakan sa tuyang mga istorya. Ayan. Okay. Oy, by the way palang tabi, ang school calendar ngunyan na school year will end on May 20. Yan katapusan kan Mayo. Katapusan kan Mayo. So, pira na sa ng aldaw, tulong simana na sa natabi, tulong simana na sana, tapos na ang school year 2023 to 2024. Yan. Okay. Kaya nga
next week, naisiyan ta, nasa 4th grading period na. 4th grading o 4th periodical test. Naisiyan ko. Pagkatapos kaya next week, ano pa man, palaylo na. Pag mag-iisip na sa mga eskwelahan, rin nga ang graduation, rin ang pig-apod na moving up exercise. Take note mga tugang, no collection. Moving up, no collection. So, school uniform sana. Okay na yan. Graduation, dahil ang dakol ng mga chichiboreche. Ang pag-isip tadigdi, so, gastos. Pero, ang school opening, kung di ako nasa sala, will be on July, last week of July. Ayan. Last week of July, and it will end on March 31, 2025. Ayan. Di makakabalik na so dating school year, school calendar. Kung March na magtapos, ayan ang school year, so most likely, 2025 to 2026, ibabalik na so dati na school calendar. Na June nagpapuon ang klase, Marso nagtatapos. Magkakigwa na naman kita kay pigapod na bakasyon grande. Supposedly, pag April and May, yan ang bakasyon talaga kan mga aki. Yun talaga ang bakasyon. Tami na po ang baga ni school, school year, kan mga nakaagi, June talaga. Kung sa college, June to October. November to March naman sa second semester. Ayan. So, at least, makakasulit na so dating school calendar. Ano nga tama daw ang number of school days na dati-dati baga 200 days iyan. Garo short gayod. Lalo na may mga suspension of classes. Garo din na-achieve so 200 days. Dahil kitang maginibok kita paano? Kaya ngunyan baga, so mga aki, aros dahing bakasyon, dahing bako, so pigapuntang bakasyon grande, tadapat ngunyan na Abril, Mayo. Mangyayari, sarong, maduwang bulan man, ang bakasyon bilog na Hunyo, boda almost bilog na July, bakasyon man kan mga aki. Last week of July, mapuon ang klase. Pero pigaanap ngunyan, so summer job. Yan nga so summer job. Dahil magki-summer job. Bako? Wala man summer job. Supposedly, summer ngunyan, summer vacation, April and May, may klase. So, wala man summer job. Bako? Summer class, wala man. Wala man summer class. May pigapod kita katong enhancement class, enrichment class. Masummer nga ako, wala man. Bako? Ayan, minarago pa sa school calendar. Okay? Bueno, mga tugang,
Sumaindo na naman tabi ang panabagong kabtang kan sa tuyang programa Tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Hasta sa masunod na simana naman tabi. Ang programa ini inatonsendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salaceda. Thank you. Mabalos po. Happy weekend, Sendo ka, boss. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB.